다 가장 흔히 하느님의 시리네야지 답을 주시기 감정으로 유다. Przez ostatnie 4 dni 중국에서 mówiłem o historycznym źródłach, z których biorą się te 4 darmy. Nie powiedziałem jeszcze wszystkiego na ten temat, ale dzisiaj zaczniemy już rozmawiać o samych bezpośrednio 4 darmach. Tekst, na którym opieram swoje nauki, nazywa się 4 darmy pokrótce i on znajduje się w zbiorze wszystkich zebranych dziełach Gampopy. Już o tym wspominałem poprzednio. I macie ten tekst dostępny także w swoich językach, więc proszę patrzcie na tekst, kiedy go omawiamy. Zaczyna się od słów Namoguru. Dharma musi stać się darmą, dharma musi stać się ścieżką, ścieżka musi być wolna od ułudy, ułuda musi ukazać się jako mądrość. Tekst zaczyna się od słów Namoguru. Namoguru jest oczywiście w sanskrycie. Jeśli przełożymy to na tybetański czy na polski, to oczywiście znaczy pokłon lamie. Oczywiście, nawet jeśli bym tego nie wyjaśniał, każdy by to rozumiał, co znaczy Namoguru. Ale chciałbym wyjaśnić trochę co do tego, jak należy to rozumieć. Ogólnie mówiąc, po tybetańsku mówimy lama, a w sanskrycie to jest guru, po tybetańsku lama. Lama to jest słowo, tybetańskie słowo, które stworzono specjalnie, żeby przetłumaczyć sanskryckie słowo guru. W sanskrycie guru ma wiele różnych znaczeń. Jedno z najważniejszych tutaj znaczeń to znaczy ciężki albo ważny, taki pełen znaczenia. To oznacza, że guru jest ciężki od dobrych właściwości. Więc mówimy często właśnie, że jest pełen dobrych właściwości. Gdyby po tybetańsku się mówiło ciężki, czy po polsku jak mówimy ciężki, to też nie brzmi to dobrze. Ponieważ to jest zbyt takie dosłowne tłumaczenie, zbyt niedobrze się kojarzy, dlatego raczej przetłumaczono na tybetańskie znaczenie. Po tybetańsku lama pochodzi od lana mepa, to znaczy nieprzewyższalny, czyli nic nie jest wyższe czy ważniejsze. Kiedy mówimy nieprzewyższalne, to oznacza, że na przykład w Vinaya mówimy o tym, że kiedy kobieta na przykład ma przyjąć ślubowania zakonne, mnisie, to jedna z rzeczy, o których mówi się, że żeby przyjąć ślubowania, musi najpierw przyjąć, zaakceptować tak zwanych 8 ciężkich darm. Jest trudno to przetłumaczyć na tybetański. Więc dlatego po tybetańsku nie mówi się 4 ciężkie, tylko takie 4 takie trudne do zniesienia darmy, trudne do niesienia darmy. Więc po tybetańsku w końcu nadano temu słowo takie nieprzewyższalne, że nic nie jest trudniejsze. Podobnie tutaj słowo lana mepa znaczy, że nic nie jest ważniejsze. To znaczy, że jest czymś najważniejszym. Również po tybetańsku, kiedy mówimy guru, to jest w tym także inne znaczenie niż to. Jeśli weźmiemy te 2 sylaby gu i ru osobno, to każda z nich znaczy gu może oznaczać ciemność, mrok. Ru oznacza światło. Więc guru oznacza, kiedy połączy się te 2 sylaby, to znaczy ten, który rozjaśnia mrok, czyli przynosi prażnię, przynosi mądrość, rozrasza mrok niewiedzy uczujących istot, czyli niezależnie od tego, z jakiego punktu widzenia to popatrzymy, czy mówimy guru, czy lama,
to nie powinno być rozumiane jako taki na przykład nauczyciel w szkole. Lama czy guru nie jest kimś, kto uczy ludzi spoglądać na zewnątrz nich samych, ale jest kimś, kto uczy ludzi spoglądać do wewnątrz. Więc w ten sposób nadaje ludzkiemu życiu pewien kierunek i również daje nam samym dobry przykład. Dlatego guru dzięki swoim własnym doświadczeniom i swoim własnym zdolnościom staje się kimś, kto może doprowadzić do tego, że w nas samych pojawi się prażnia, pojawi się mądrość i inne dobre właściwości. Więc słowo guru jest szeroko rozpowszechnione w Indiach, często używane również współcześnie wśród na przykład Newarów w Nepalu jest powszechnie używane słowo guru. Ale jest ono głównie używane w buddyzmie tybetańskim. Na przykład w chińskiej tradycji jest również ścieżka sekretnej mantrajany, istnieje w buddyzmie chińskim, czy także w japońskim. Ale tam słowo guru nie jest używane prawie w ogóle. Ale jest inne słowo, które ma podobne znaczenie. To jest słowo, które oznacza, jest odpowiednikiem sanskryckiego mikra, to oznacza mistrz albo duchowy przyjaciel. I to słowo jest bardzo rozpowszechnione wśród wszystkich buddystów, ale kiedy mówimy o guru, czy tym duchowym przyjacielu albo duchowym mistrzu, w zasadzie nie ma wielkiej różnicy co do znaczenia, ale słowo